Assalamualaikum guys. Hari ini mau mancing lagi nemenin si bocil guys. Sudah ngambek satu minggu kita mancing guys. Nah, mancing sekedar liburan saja guys. Semoga ada hasilnya guys. Nah, ini spotnya buat jauh-jauh di pantai saja guys. Oke, lanjut. Tinggal kita pasang jangkar. Bener sampai di spot guys. Baru mancing. Gimana guys? Paginya senang nggak guys? Senang kah senang? Untuk lagi sampai guys. Nah, ini di sini guys. Posisi spot guys. Kedalaman jangkar guys. Paling 10 meteran guys. Oke, langsung kita lempar jangkarnya saja guys. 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 Wih, itu guys. Trot, kena guys. Jangan deket-deket nanti terkait pastinya. Lagi guys, guys, ada penonton di belakang guys. Angkat sudah, ganti tambah umpannya itu. Nah, tambah lucu guys. Lumayan. Lanjut lagi. Angkat habis itu. Terus Kalian nggak membayar guys, coba dia bayar. Ini seru bisa bakar-bakar. Karena iya. kalau pakai kontrak besar.
Strike lagi guys. Oh, shot. Ya, ringan. Tambah lagi. Susah kenanya, kurang kecil mata pancinya. Oh ini potong kakak. Jangan. Kayak kain tuh, ada kain. Manggil dapur ini. Apa buat? Nah, rapuh guys, lumayan. Ikan keripik guys, ikan keripik. Repet guys. Maning. Ikan menangau guys. Lanjut lagi buat kita daster guys. Oke, mulai wae. Wow, makan. Ini emang guys. Coba guys. Tapos oleh Trot. rapuh. Sadar ko ha? Ibuan ko. Oh. Akan gratis ko guys. Gratis ko. Akan gratis dibayar guys. Akan guys. Trek guys. Repek. Wih, rapuh guys. Rapuh guys, lumayan gede. Jos. Jos banget.
tempat guys. Tempat keras-keras semua guys. Besar guys. Kita dapat juga. Oke guys, ini sudah mendarat guys ya. Sudah kira-kira jam 3-an. Mancing cukup 1 jam saja guys, sekedar untuk menghibur. Tadi berangkat kira-kira jam 2-an guys ya. Dan ini hasilnya guys. Nah ini hasilnya lumayan, bisa buat lauk sampai puas makannya guys. Oke, terima kasih. Nanti kita bakar guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.